Yonki rondiiki tedduɗum, goɗki feere rontaaki tedduɗum zunuba muuɗum dow kanyum kam huwaayi. Kiita man naa non Jawmiraawo watta haa laahira. Ɓii Aadama fuu kanyum ni hoore mum non. Ko o waɗi man ɗo hoore maako. La tahmilu nafsun ithma nafsin ukhra. Yonki zumbuki, waziratun, kanki man bo ki ɗon rondi zunuba maaki, ki rondataako zunuba goɗɗo feere ki takka dow ɗon. Sey to lattake kanko waɗi sunnawol man. Ɓii Aadama puɗɗuɗo geddal, o ekkitini yimɓe geddal, ɗo kam o woodi zunuba maako, be zunuba ɓen huuɓe geddal man ɓaawo maako fu ila qiyami sa'a. Kala fanna geddal man, kanko waɗi ngal, kanko ƴonki ngal, kanko solni yimɓe dow maagal, to ɗo kam zunuba maagal man ɗon dow maako, kuuɗo ngal pat ɓesda dow je ko o marno. Amma mafhum, yonki efta zunuba goɗki rondo, foftina kiya man, non man waɗata. E Allah cenɗo hooca zunuba goɗka non ka goɗɗo yowa ɓii Aadama, kiita zulmu walaa haa Jawmiraawo azza wa jal. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay. To yonki teddiraaki zunubaaji muuɗum haa laahira, ki ƴownake goɗki haa wara rondano ki zunuba maaki man usta walla rondo fuu, la yuhmal minhu shay. Allah cenɗo wi, yonki man rondantaako kiya man ko seeɗa go, walaw kana dha qurba, ko ɗum woni ɗum jawmu'en ɓadagal, baaba, ɓiɗɗo, debbo, gorum, soobaajo be soobaajo muuɗum, bandiraaɓe, ko kamɓe man Allah cenɗo wi, haa laahira to yonki ɗon rondi zunubaaji muuɗum tedduɗi, ƴownataako waane war jaɓanam, oya man wara jaɓa. Nizam duniya kam naa non, huunde nde ɓuri yam war wallam, o man wara walla mo. Amma Jawmiraawo cenɗo wi, ɗum bo walaa. Nden Allah riiwi kuuje ɗiɗi. Kanko Jawmiraawo o adiliijo. Ngam adilaaku maako ɗo, o eftinta yonki zunuba yonki goɗki. Ɗum kam aaya arana, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ko tokki bo, wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay. To yonki teddiraaki man kin, ki tefri yonki goɗki, wara rondano ki usta, wara rondano ki fuu, Allah wi ɗum bo kiya man walaa ɗaaqa rondaago ko seeɗa her man, ko ɗum latti ɗum bandiraaɓe, ko ɗum latti ɗum saaro e ɓiɗɗo, ko moye zunuba muuɗum rondi tan yawmal qiyama. Walaw kana dha qurba, ko ɗum woni ɗum jawmu'en ɓadagal, jawmu'en bandiigu, ɓurɓe ɓadaago, ɓe mbaawata naftirgo yawmal qiyama. Walaa gidotiral. Innama tundiru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghayb. Yeetaago ma ya Muhammadu, a baggiɗinoowo, alladhina ɓen yakhshawna rabbahum, hulanɓe Jawmiraawo muuɗum'en bil ghaybi her wirngo. Allah ceniiɗo, ɓe kulan ɗum bil ghayb, kulgo Jawmiraawo bil ghaybi ɗum, imma haa duniya ɗo, ɓe kulata Allah ceniiɗo, Allah ɗo wirni. Jonta en ngi'ata Allah ceniiɗo. Yaake yiigo Jawmiraawo man sey to ɓii Aadama nastoyi nder aljanna. To nder banni man ɓe kulan Allah. Walla bo bil ghaybi man ɗo, ɓe kulan Jawmiraawo alhaali ɓe wirni ɓe haa yimɓe. Nde gona to yimɓe ɗon goɗɗo jaɓata yeddugo Allah, ɓe mbi'a ndaa waane go ɗo waɗa ni, waane go ɗo waɗa geddal ngal. To amma to yimɓe ndilli o lutti be geddal maako o waɗa ngal ba o yiɗi, yo Allah wi ɓen man ɓe ngatta non. Ɓe ndewan Allah ceniiɗo, yimɓe ɗon njaaliri ma fotan, walaa goɗɗo sey kamɓe be Allah bo, ɓe ndewan ɓe kula Jawmiraawo azza wa jalla bil ghaybi, alhaali wakkati yimɓe ɗon mbirni her maɓɓe. E to tafsiru arano bo, ɓe rewooɓe Allah cenɗo, saa'i Jawmiraawo ɗon wirni yi'ataako bana haa dow duniya ɗo. Ɓe ndewa Jawmiraawo ceniiɗo, ɓe ɗo marɓe sifa ka, kamɓe mbaggiɗinta be yangadaaji alaahira, ceynirta bo be aljanna. Sifawol maɓɓe aranol kam, sifatul iman wal yaqin. Sifa margo iman be yaqinaaku, ngam man ɓe kulan Allah ceniiɗo bil ghaybi her wirngo. Wa aqamu salata, ɓe ɓoocan bo juule maɓɓe. Allah wi ɓe ɓooci juule maɓɓe bo, ɓe ndokka juule man dow no timmiditta. Senuye maaje, ruku'u maaje, sujud, cuurungal, julde man nde wona ɗum julde on timmidinde ɓoocinde. Ɗo bo sifawol maɓɓe. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi." Ko moye seni, yeetaago ma hoore muuɗum senani. Ɓii Aadama ceniiɗo looti hoore mum her zunubaaji, wartiri hoore mum nder jayngol iman, senuye man hoore maako waɗani. Mafhumul mukhalafa, ɓii Aadama to senaayi hoore muuɗum man bo, tazkiya mo o waɗi man o, soɓnugo hoore maako man ɗum bo dow maako tammi wartugo yawmal qiyama. Wa ila Allahil masir, wartirde heedi Allah cenɗo woni. Yawmal qiyama ɓiɓɓe Aadama en fuu lorto haa Allah ceniiɗo, almarji'u lortorde e so'itorde haa Jawmiraawo woni yawmal qiyama. Cenɗo hoore mum ma loroto haa Allah ceniiɗo, coɓnuɗo hoore mum nasku muuɗum bo loroto haa Allah ceniiɗo. Allah warjo ɓiɓɓe Aadama en dow booɗɗe muuɗum be kalluɗe muuɗum fuu. To Jawmiraawo azza wa jalla, deerɗiraaɓe, hooƴi kadi waɗgo misaalji. holla ɓiɓɓe Aadama en misal hakkunde keefeero be juulɗo, muminiijo. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah waɗani misalu muminiijo be keefeero. O wi'i, wa ma yastawi al-a'ma, amaajo bumɗo fotataa, wal basiru, be gi'oowo. Nana ɗum huunde hawtande kadi, o yi'an, o bo yi'ataa, ɗum sendiri. Walaa keddal, walaa kawral. Na ɓe mbi yi'an seɗɗa seɗɗa, yi'ataa sam. Al-a'ma wal basir. O ɗo amaajo non, ko newre mum yi'ataa, o bo gite muuɗum jame yi'an. Allah wi na ɗum gootum. To non muminiijo be keefeero bo. O ɗo woodi basira, anndi ko huwata, anndi e yahata, anndi e ummi, o woni muminiijo. Keefeero bo ɗum fuu ɗum walanaa ɗum. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyyan ala siratin mustaqim. Ɓii Aadama keefeero kam, ɗum goɗɗo fiyoto mbumbum ngan haa sala duniya man. Walaa ko o anndi, walaa ko o mari, ko o waɗi fuu o wi'a kanko yiɗi waɗi non. O walaa annoora diga Jawmiraawo, o walaa basira, o anndaa ko woni yenaande, o fanyoto non haa o yollo yenaande man, o anndaa ko woni darngal, walaa ko o anndi ko woni yeeso, walaa ko o anndi haa ko woni ɓaawo. O ɗo woni keefeero, nder nyiɓre o woni. Muminiijo bo, annabo'en ngaddani mo jayngol, ɓe kolli mo haa o ummi, ɓe kolli mo haa o woni, ɓe kolli mo haa o huuciti, o anndi ko woni waade, o anndi ko woni ɓaawo waade, o anndi ko woni nder yenaande, o nanɗo, o nuɗɗinɗo. Ngam maajum kuugal maako dow basira woni, oya bo ɗum pat maajum dow mbumbum nga fiyo non, o anndaa haa o yahata, o anndaa haa o yolloto, haa nyande waade hoo'i mo o yollo haa nokku o anndaa man non, wal iyadu billah. To ni, ɗo misal, a'ma ɗum misal amaajo ma laatiiɗo keefeero. Basiru bo, gi'oowo bo, kanyum man on laati ɓii Aadamaajo muminiijo, marɗo jayngol Qur'an. Alhamdulillah, to ɓii Aadama juulɗo ɗo, o faamataa ɗum bana no ɗum haani faamreego. Sey to keefeero nani ɗum, anndi fa kan nder wembere o woni. Walaa ko o anndi, sembewa ngonga nga o doggitirta walaa. Keefeero walaa Allah ceniiɗo haa muuɗum. To huunde ɓuri mo sembe o luuƴa tan. To sakli mo o wembo, o tallo, o waylito, amma o waawataa wi'go Allah am yiɗam, o walaa Allah maajum haa maako. To, nden bo to goɗɗo maako ɗon maaya bo non o woni. Goɗɗo maako ɗon halka non kanjum woni haa maako. Walaa ko o sinkanta ɗum, walaa ko o seyanto ɗum, walaa ko o yelanto ɗum, walaa ko o toranto ɗum. To nden nyiɓre nde ɗo, kayre abbira be misliɗingo keeferaaku, jayngol bo kanyum man laati iman. Ɓii Aadama juulɗo nder jayngol, nder basira o woni. Misal ɗiɗaɓo, wala zulumatu wala nur. Walaa nyiɓe be annoora. Ɗum bo naa ɗum fotan ɗum, Jawmiraawo ceniiɗo wi. Nyiɓe jowjowtirɗe be annoora, ɗum bo naa ɗum gootum. Ɗum bo ɗum misal kufru be Islam. Az-zulumat ɗum kufru. Keeferaaku na nyiɓe feere feereeje. Ngam maajum tum zulumat kam jam'oto haa Qur'an. Ngam laabi kufru kam jur, laabi keeferaaku, laabi gedde ɗuuɗɗi. Amma Islam kam waran nur be ifrad. Ngam annoora man, laawol goonga, kangol kam ngol gootol non. To Allah ceniiɗo, o wi'aayi wala zulumatu wala anwar, o wi wala zulumatu wala nur. Fotataa bo nyiɓe be annoora, naa ɗum fotan ɗum. Nyiɓe keeferaaku hande hawta be jayngol imanaaku, ɗum maajum bo naa ɗum gootum, Jawmiraawo azza wa jalla wi. Wala zillu wala alharur, walaa bo ɗowdi be caka naange, nokkuure alharur, pellel gulngel. Naange ɗon rayta dow pellel man, ngel ɗon wuli, ɗowdi walaa, babal ngal wi'e harur. Zillu bo pellel marngel ɗowdi, ɗowdi lekki, ɗowdi huunde wonde non, babal ngal ɗo ngal be ɗowdi, ngal bo ngal ɗum nguleenga naange non. Allah wi kanjum man bo naa ɗum fotan. Allah waɗi misal keefeero be muminiijo. Ɓaawo man o waɗi misalu keeferaaku be imanaaku. O waɗi misalu bo haa ɓe tammi jooɗaago. Babal ngal keeferaaku man tammi yaarugo, be haa imanaaku man tammi yaarugo. To nden Jawmiraawo azza wa jalla o holli naa ɗum fotan ɗum, naa ɗum gootum. Allahu subhanahu wa ta'ala o woliri aaya man ka, deerɗiraaɓe, be kempe fasaha deydey ko woowa nder Qur'an. Aran kam, o inni amaajo be gi'oowo. Ɗo ɗum misal muminiijo be keefeero. Ɓaawo man, o inni misal, waato ko keefeero woni dow muuɗum wi'ete nyiɓre, zulumat, nyiɓe, e ko muminiijo woni dow muuɗum wi'ete nurul iman wal islam. Ɓaawo ɗon bo o inni haa ɓe tammi jooɗoyaago, zillu be harur, ɗowdi be nguli naange babal woni. Muminiijo be imanaaku mum ɗo, o tammi wongo haa ɗowdi be fofturde nder aljanna. Keefeero bo tammi wongo nder nguleenga be toore muuɗum nder yiite jahannam. To nden, misaalji man ɗi ɗum ɗi ngari hay gaaya fasaha nder Qur'an, banno Jawmiraawo azza wa jalla waɗi haa deftere muuɗum man, ɗum deftere balighun fasih. Allah ceniiɗo wi, deerɗiraaɓe, Inna Allaha, wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Fotataa bo al-ahya'u yeeɗɓe, wala al-amwatu be maayɓe, naa ɗum fotan ɗum. Ɓe maayɓe, ɓe bo yeeɗɓe, naa ɗum gootum. Ɗum fastirgo, ɗum misliningo hakkunde uqala'u be juhala, marɓe hakkiilooji faamanɓe ko Allah Ceniiɗo wi, be joha'en jaahile'en ɓe mbaawataa faamgo ɗum. Allah wi naa ɗum huunde woore. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o sappi, deerɗiraaɓe, ɓii Aadama innoowo Jawmiraawo ɗo, misal maako bana goɗɗo geeto. Mo walaa diina man, walaa innugo Allah bo, on man bo ban maayɗo. Ban maayɗo non o foti. Sahaaboojo goɗɗo, deerɗiraaɓe, konu waɗi saffuuji, baakin ɓe ɗo man ɓe ngaɗan ɓe 1000 be gelɗe. O wi ɓe acca mo feere maako haa o haɓoya be maɓɓe. Ɓe wi mo no ɗum warata? O wi on nanaay ko annabiijo wi sallallahu alayhi wa sallam, "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu ka mathalil hayyi wal mayyit." O wi goɗɗo geeto gooto hulan maayɓe 1000 na? Ngam maajum kanko bo ɓe acca mo, ɓe ɗo man heefere kam pat ɓe maayɓe, marɗo iimaanu gooto ɗo, kanjum man on wi'ete geeto. To ngeendam ɓii Aadama, deerɗiraaɓe, ngeendam ɗam ɓanndu man ni non feere, ngeendam haqiiqinkeejam, marɗam basiira kawtanɗam goɗɗo be Allah bo, ɗam bo feere. Ya ayyuha alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Jaabe Allah Ceniiɗo, jaabe Nelaaɗo maako to ƴownake on her ko ngeendam mooɗon woni haa mum. To nastugo diina mara iimaanaaku ɗo, kanjum man ɗum wi'ete ngeendam. To ɗum walaa haa goɗɗo kam, ban maayɗo o foti kalkal. Amwatun ghayru ahya, walakin la yash'urun. Ɓe maayɓe, naa ɓe yeeɗɓe, Jawmiraawo wi, amma ɓe anndaa ɓe maayɓe. Asee geeto maayɗo, yeeɗɓe bo ɗon wanca, amma o maayɗo. Ngam bana maayɗo nafaay hoore mum, o nafaay hoore maako kanko man bo, kanjum woni misaalu maako. Wa ma yastawi al ahya wala al amwat. Allah Ceniiɗo wi yeeɗɓe, ɓe nandaayi be maayɓe. Ɓe feere feere en haa kala yaakeeji maɓɓe fuu. Inna Allaha yusmi'u man yasha, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Jawmiraawo Ceniiɗo, o nannoowo mo o muuyi nannugo ɗum. An a wonaa nannoowo ɓen wonɓe nder kawriije. Uwaaɓe nder kawriije muuɗum, an a nannataa ɓe, ya Muhammadu. Ɓe nanataa ɓe njaabe dow ko ngiɗɗa ƴownaago ɓe. To Jawmiraawo Ceniiɗo mo o muuyi nannugo ɗum, noddaandu goonga ndu ɗo, kanko on o yiɗna ɗum iimaanu man, o omta ɓernde muuɗum, o nanna ɗum. Amma ɓee ɗo heeferɓe kam, ɓe maayɓe, ɓerɗe maɓɓe baaɗe, ɓerɗe maɓɓe man pahe muukaaje. To ngam man a nannataa ɓe, a hewtintaa ɓe ƴownaandu maaɗa, ya Muhammadu. Man fil qubur man ɗo, ɗum waato heeferɓe ɓen, o nandini e be maayɓe. Maana man bana maayɗo waawataa nana jaabe an gonɗo yaasi paamanaa mo, kamɓe bo ɓe mbaawataa nango deftere Allah, ɓe naftoro be waazuuji maare. In anta illa nadhir. An a wonaa, ya Muhammadu, sey a baggiɗinoowo, a kulniroowo be yiite nge, muumini'en man ɓe nana, ɓe ɓesda hulgo Allah, heeferɓe bo nana, ɓe curngilo, ɓe tuubana Allah Ceniiɗo. E a ceyniroowo bo be aljanna man kaa ɗo her ɓiɓɓe Aadama en nuɗɗinɓe. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Minon min neldi ma be goonga, ya Muhammadu. Ɗum min neldu ma ɗum, ɗum goonga tabitirka haa Allah Ceniiɗo. Bashiran wa nadhira, a ceyniroowo muumini'en be saare aljanna, a baggiɗiniroowo heeferɓe bo be saare yangande wi'ete yiite. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Walaa ummaatoore koynaaɓe ɗi her maare baggiɗinoowo. Ummaatoore fuu nelaaɗo nelaama dow muuɗum no. Walaa ummaatoore sey nde won nelaaɗo maare wara wolwana nde dow Allah, manngu Allah, woodeende Allah. Ɓaawo maajum kiita Jawmiraawo waɗa dow maare. Wa in yukadhibuka, to ni ɓe pewni ma her nelal maaɗa ngal ngaddanɗaa ɓe, faqad kadhaba alladhina min qablihim, haqiiqa ɓen wannooɓe yeeso maɓɓe bo pewnir nelaaɓe muuɗum. Ɓen man bo pewnir nelaaɓe muuɗum, waddani ɓe no laawol laaɓngol goonga, waddani ɓe kanda, amma ɓe pewni nelaaɓe man her ko waddani ɓe. Ɗum soltingo sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, naawɗum masin fewneego. Enen ɓe ɓenni ɓii Aadama ɗon jogi goonga muuɗum laaɓka tal, o wara o wi'a ɓii Aadama huunde nde ni nde waɗi, ɓe mbi'a mo a fewan, nde waɗaay, ndego haa o iifo o woya ngam naawgo maajum. Noy noy goonga o jogi ɗo ɓe mbi'a mo o fewan? To annaboojo Allah nela malaa'ikaajo, wara o yi'a ɗum be gite maako, wolwana mo, janngana mo, holla mo fakat ko tabitinta Jawmiraawo on neli ɗum. O wara o tawa yimɓe ɓe o yiɗi nasta aljanna, ɓe mbi'a mo a fewan Allah Ceniiɗo, naawɗum masin, annaboojo wondi haa ɓernde muuɗum. To nden, Allah Ceniiɗo ɗon wadda ko soltinta suno annabiijo man, sallallahu alayhi wa sallam, hollani o munya. Ɗum naawɗum, amma o munya. Sunna Jawmiraawo her heeferɓe man ɗo, non saaliiɓe bo ngaɗano. Ja'athum rusuluhum bil bayyinat. Nelaaɓe maɓɓe man wardani ɓe be hujjaaji laaɓɗi. Hannde mu'jizaaji, Wa bizzuburi, ɓe ngaddani ɓe ɗereeji bo diga ɗi Allah ceniiɗo jippini dow maɓɓe. Wa bil kitabil munir, e non be defte bo jaynooje kollanɗe laawol laaɓngol. Amma hawtaade be ɗum ɗo man fuu, ɓe njaɓaayi, ɓe nuɗɗinaayi, bal ɓe pewnini laaɓe maajum. An bo munyan ummaatoore maaɗa nde dow ko nde fewnete. Thumma akhadhtu alladhina kafaru fa kayfa kana nakir. Hooti nangumi ko ɗume ɓen hufriiɓe. Ɓaawo sabbinango ɓe man, lanjinango ɓe ɗo, ko ɗume ɓe kalkumi. Fa kayfa kana nakir, no yaake no jankirol am laati her maɓɓe, maana jankirol man ngol waɗi nokku maagol na ngol waɗaay, maana ngol waɗi. Allah taga lesdi, taga dow, taga les, taga maaje, taga jemma, taga nyaliwma, waɗa koode, waɗa lewru, taga ɓii Aadama on, o ɗon mari ko o nyaama, ko o yara, fuɗngooji, ko o te'a, ko o weltinorto. Allah taga mo lumba nder maajum. Allah wi'a mo, kanyum woni Jawmiraawo, rewam. O wi'a Allah walaa, o rewataa Allah ceniiɗo. Yangada Allah to hoɗi dow maako kam, yangada man nokku maaka ka ukki ban no Jawmiraawo azza wa jalla wi. Alam tara anna Allaha anzala minas samaa'i ma'an. Alam tara, a yi'aay na? Anna Allaha, yi'aay man waran dow anndugo, waran bo dow yiigo man non. Alam tara anna Allaha anzala minas samaa'i ma'an. Her ɗo man yiigo man. A yi'aay, an bolwanteeɗo, a yi'aay baawɗe Allah na? Gaɗanɗe ɓii Aadama numa nuɗɗina Allah na? Rewa Allah wooɗitina mo na? A yi'aay baawɗe Allah gonɗe ni her Jawmiraawo azza wa jalla jippinta ndiyam diga dow? Alam tara anna Allaha anzala minas samaa'i ma'an. Jawmiraawo ceniiɗo, Qur'an man yewtana ɓii Aadama huunde waɗande jonta jonta o yi'a. To ndungu waɗi ni aayaaje ɗe, to a ɗon janga aaya man, a ɗon laara ndiyam toɓanɗam man, bako Jawmiraawo wi man subhanahu wa ta'ala, sey ɗum holle mangu Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, holle bo enɗam maako her jeyaaɓe maako. A yi'aay, an bolwanteeɗo, Jawmiraawo jippinta ndiyam diga dow? A yi'aay ɗum na? Diga duule o jippinta ndiyam man. Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Min ngurtiniri, min puɗni be ndiyam man ɗam ɓendallooje feere feere, mukhtalifan alwanuha, luuruɗe her noone mum. Noonde nde woɗeere, nde ɗo hande waato wuneere, nde ɗo bo noonde fuu be no wa'i. Oolde ɗon, raneere ɗon, ɓaleere ɗon, furde ɗon, kala noonde fuu, ɓendalloore fuu be no wa'i. A yi'aay ɗum? Allah toɓna ndiyam kam gootam. Yusqa bima'in wahidin. Ɗum yarne be ndiyam gootam. Amma lesdi ngoori ndiyam gootam, huunde fuu wurto be noonde muuɗum ban no wa'i. Sanjataako. Ɓe mbiyata iyeende toɓi, marɓe kuuje boɗeeje pat aawa, haa Allah fuɗnana e boɗeejum. Jango bo wonde bo nde kuuje ɓaleeje, la walaa. Ndiyam man ngootam, lesdi ngoori, giɗɗo fuu ira huunde muuɗum. Allah on reeni baawɗe huunde man nder aawdi ɗo. Ƴombal man, ciifi man, noonde man, baajol man, haako man, ndiidon dow haako man, haa gawel baatngel ngel, Jawmiraawo ɗon resi ɗum pat her ton be baawɗe muuɗum. To ngel fuɗi, ngel ɓaŋtoyake ni, bako ɓii Aadama wownoya huunde man, wurtoyo ɗum kanjum man ɗum mal, walaa ko sanji haa maajum. To ɗo baawɗe kulniiɗe Allah ceniiɗo holli en her maajum, deerɗiraaɓe, ndiyam toɓanɗam man ɗam, o waɗa her noone feere feere her maajam ɓendallooje. Ashkal, sifaaji muuɗum feere, goɗɗum juɗɗum, goɗɗum tuɓɗum, goɗɗum hande waato toɓolijum, kala huunde fuu be no wa'i. Ɗo non dakammeeji man bo, lammuɗum, gijjuɗum, kaaɗɗum, ɗum bo noone noone. Ndiyam ngootam man, lesdi bo ngoori, amma Jawmiraawo azza wa jalla o wurtina ɗum be baawɗe maako subhanahu wa ta'ala. Hollan ɓii Aadama baawɗe Jawmiraawo cembiɗɗe gaɗanɗe ɗum ɗe, ɗe mbaawan ummingo ɓii Aadama yawmal qiyama. Kuungel baatngel, gawel gootel goɗɗo hoo'a jogungel, soppo ƴombal, wulangal, sakkina, hokka dabbaaji haako, haa ngal timma fuu, gawel gootel man ngel to iri ngel, Allah wurtinana mo ƴombal man bana kenya maagal. Hollan mo kanko bo to o maayi, Allah tammi wurtingo ban kenya maako wonno haa dow duniya, ngam Jawmiraawo hiito mo yawmal qiyama. To luurugo man ɗo, naa haa ɓendallooje non tan. Allah ceniiɗo: wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha. Wa minal jibal, woni haa kooseeje bo, judadun, ɗate. Kooseeje ɗe kanje bo, woodi peefli peefli, deydey goɗɗum kaa'e talli her mum, goɗɗum ɓiɓɓe Aadama'en. Kooseeje man ɗe ngoodi kanje man bo ɗate ɗate her maaje. Ɗate man luuruɗe haa noone mum, bidun goɗɗe daneeje, humurun goɗɗe boɗeeje, mukhtalifun alwanuha, luuruɗum noone kooseeje man. Kooseeje haa men ɗo pure, nokku goɗɗo kooseeje on ɓaleeje kurum, pellel gonngel kooseeje kecce. Ɓii Aadama, kala hooseere fuu Jawmiraawo waɗi Noone, noone, noone be baawɗe maako subhanahu wa ta'ala o waɗi ɗum. Ɗum bo ɓiɓɓe Aadama en ndaara haa maajum. Mukhtalifun alwanuha, luuruɗum noone laabi gonɗi dow kooseeje maajum. Wa gharabibu sud, goɗɗe bo ɓaleeje kurum. Aswadun ghirbib, maana huunde ɓaleere kurum. Ghirbib man hooƴaama haa ghurab, daawngal. Leekuwal ɗum huunde, goɗɗe feere be danewol haa daande, goɗɗe ngalaa sam, ɓaleeje kurum non. Yo, Arab ɓe ɗon mbolwira, ɓe mbi'an aswadun fahim aw aswadun ghirbib. Enen bo mbi'en ɓaleejum kurum. To ɓe mbi aswadun fahim, hoocaama haa ƴulɓe, ɓaleejum kurum. Aswadun ghirbib, kala sifawol nonde fuu be ko sembiɗinta. Asfar ɓe mbi'a faqi. Abyad ɓe mbi'a nasi'. To, ɓaleejum man bo ɓe mbi'a ghirbib walla bo fahim. Woodi nder kooseeje man ɓaleeje kurum. Jawmiraawo azza wa jalla wi ɗum huunde ɓaleere, kooseeje gonɗe lesɗe Arabɓe to jonta, ɓaleeje kurum, naa ba ɗe meeɗen ni ɗe nga'i. To Allah wi ɗum bo yimɓe ndaara baawɗe muuɗum, ko o nonɗini haa ɗate gonɗe dow kooseeje maajum be noone maaje no wa'i, ɗum man bo Jawmiraawo azza wa jalla on waɗi ɗum be baawɗe muuɗum subhanahu wa ta'ala. E naa her ɗon tan bo haaɗi. Wa minan nasi wad dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Jawmiraawo wi wa minan nasi, her yimɓe bo non, wad dawabi e dabbaaji, wal an'ami e neemoraaɗi, mukhtalifun alwanuhu kadhalik, ɗum bo luuruɗum haa noone muuɗum non. Jawmiraawo tagi yimɓe, noone maɓɓe feere feere, woɗeeɓe, ɓaleeɓe, raneeɓe, oolɗuɓe, wamɓe, kadi noone noone Jawmiraawo waɗi. Ɗum ɗo ɗum Jawmiraawo azza wa jalla on waɗi noone man haa ɓiɓɓe Aadama en. Ɗum bo ban o waɗi her ɓendallooje, ba o waɗi haa kooseeje, o waɗi haa ɓiɓɓe Aadama en man bo. Goɗɗo ɗum fuu ɗum ɓii Aadamaajo, tawen oo ɗo bano, oo ɗo boɗeejo, oo ɗo oolo, oo ɗo bo hannde ɓaleejo non, oo ɗo bayo, noonde fuu ɗon haa ɓiɓɓe Aadama en. To ɗum bo Allah ceniiɗo, o wi ɗum aaya on cappinanka ɓii Aadama woodi ikhtiyar. Taa mbi'en huunde man nde ɗon waɗa meere non, nonɗingo man ɗo haa holla ɓii Aadama woodi mo kuwoowo ɗum be yidde mum. Kanko watta o ɓaleejo, oo ɗo bano, oo ɗo oolo, oo ɗo daneejo, ko moye fodde no Jawmiraawo azza wa jalla muuyi waɗgo ɗum ngam holla naa ɓiɓɓe Aadama en man ngaɗan sudfa, bal woodi ikhtiyar, woodi sago, woodi cuɓanɗo waɗgo o ni, o ni man ɗo, ɗum ɗo ummo diga Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wad dawab, dabbaaji bo, dabbaaji man nangan be gonɗi ladde fuu. Kala huunde pat kooƴen, nagge masalan, noone noone ɗum woni. Ndillen gal dabbaaji ladde, tawen ɗin bo noone noone. Kooƴa lelwa ma a tawan nga woodi feere feere noone maaga. Innde haa ɓii Aadama o warti o huucitini giɗɗe maako pat, o tawan baawɗe Jawmiraawo ɗon cendi kuuje maajum, deydey no ɓii Aadama anndirta huunde man nde ɗo waɗa be muuyo Allah ceniiɗo. Dawab nanga be ko woni ladde man, ko duɓata man fuu. An'am bo heerorto ko yimɓe nafitorto tan. Al an'am kam dabbaaji ɗi zakka wonata haa muuɗum. Al ibil wal baqar wal ghanam. E geelooɗi, na'i, baali, baali man mo on be be'i fuu. Ɗum ɗo bo an'am. Haa maajum bo nooneeji man mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Kanjum man bo ɗum luuruɗum haa noone man. Kadhalika ban ɗumato man non. Ban ɓendallooje Jawmiraawo wi'no en. Bana bo deerɗiraaɓe kooseeje ɗe ɗo. Bana bo warti ɓiɓɓe Aadama en haa dabbaaji man, ɗum fuu Allah on tagi ɗum, amma o luurina ɗum be baawɗe maako subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Yeetaago ma kulooɓe Allah ceniiɗo nder jeyaaɓe maako ɗum ulama'u, annduɓe. Annduɓe ɓen woni hulanɓe Allah ceniiɗo. Annduɓe baawɗe Allah man ɗe ɗo, kamɓe wiyete annduɓe Allah ceniiɗo man. Kamɓe woni hulanɓe Jawmiraawo azza wa jal. Innama yakhshahu haqqa khashyatihi al-ulama al-arifuna bih. Maana moodiɓɓe annduɓe Jawmiraawo, annduɓe sifaaji maako, kamɓe kulata Jawmiraawo hakke hulgo mo. Ngam to anndal ɓii Aadama ɓesdake heedi Allah ceniiɗo, hulgo maako Allah bo ɓesdo. Inna Allaha azizun ghafur. Jawmiraawo ceniiɗo o jaaliiɗo dow kala fii maako pat, o nuuɗan, o kanko woni jaaliiɗo dow huunde fuu. Ghafurun, o paroowo jeyaaɓe maako. O nanngataa ɓe her kala dunuuba fuu, bal o yaafo ɓe. Inna alladhina yatluna kitaba Allah. Annduɓe jannganɓe deftere Allah ceniiɗo. Jannga nde, ɓe janngugo nde ngam waawa man non ma ɗum janngugo. Waawi nde amma jannga nde ngam gono ma ɗum janngugo. Janngugo nde tilaawa. Jannga timmina fuɗɗita nafdo ɗum janngugo. Jawmiraawo ceniiɗo wi, inna alladhina yatluna kitaba Allah. Ɓen jannganɓe deftere Allah ceniiɗo her sa'aaji jemma be nyaliwma. Wa aqamu salah. Ɓe ɓooca bo juule maɓɓe. Haa to bo en njaalino haala ɓoocugo julde ɗo, ngam ɓii Aadama finta masin. Naa julde fuu woni julde, Ɓoocaande wi'ete juulde. Turaago turto non he'ata ɓii Aadama o juuli. Goɗɗo wi'ete Musi'u Salati ɓe anndirta mo. O wari o juuli yeeso Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nde o juuli yeeso Annabiijo ɗo o silmini. O wari o tawi Annabiijo o silmini dow mo, Annabiijo jawani mo: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Lora ya juul, a juulay. O wi'ay mo waɗoy qabla walla ba'da, a juulay o wi mo, lora ya juul. O juuli wonde bo o wari. Annabiijo ban naane go, lora ya juul, a juulay, haa waɗi marra tati. O wi: "Wallahi Annabiijo am, Allah nelduɗo ma goonga kunoriimi, mi anndaa ko ɓuri ban ngiɗa anndinam." Annabiijo anndini mo juulde, daraago maare, ruku'u maako, sujdeere maako, anndini mo no nde waarete, wi mo banni ngatta haa juulde ma pat. To nden o de'iti haa ruku'u, o de'iti haa sujud, haa jaŋde maako, Annabiijo holli mo o jannga ko o mari her Qur'an. O wi mo banni kuwata. Fillayewol gonngol wi, to nden nden juulata haa hawri be Allah fuu, nde accata ma tinoɗa haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To nden juulde ɗum na juulde pat juulde, sey ɓii Aadama laara no o juuldata ngam juulde man nde saaho. Ikhwani al kiram, shaytan en nanɓe haa aayaaji caaliiɗi en ɗo, kangel ngel jaɓinanta ɓii Aadama kalluɗum huwa, ngel wonnana ɓii Aadama boɗɗum bo ngam acca. Juulde nde ɗo, to wakkati waɗi a hoo'i ndiyam haa juula ɗo, ɗume ɗaɓɓata be juulde man? Ɗume ngiɗɗa be juulde man ɗo? An juulɗo aljanna mari haaje be maare. Goɗɗo nyootoowo toggoore, amma bo o jaɓan haa maare booro ɗiɗi. Yi no o suklorto be nyoogol ɗo le. O ta'an ma be hakkiilo. Meetir o poonduɗo goɗɗo man. O ɗon ayni ta'ol maako ɗo. To o timmini bo nyoogol man bo non, to o nyooti karlol gootol yahay ngi'a o itti ngol pat, o fuɗɗita waɗa gonngol bongol, ngam to timmi o sakkinana goɗɗo man tiima, hokka mo booro maako ɗiɗi. Mahoowo non, cehoowo leggal non, gaɗoowo njamndi non, ayyan ɓii Aadama pat to woodi ko o tammi haa goɗɗo, laar no o suklorto be huunde man ɗo, gaarawol ngol wona dow ngol, ngol wona dow ngol, ngam to timmi o heɓa ceede maako haa goɗɗo man. Yimɓe fuu ngoodi ƴoyre, sey juuloowo feere muuɗum Iblisu waɗi, kanko to wari o efta, o yofta non. Ɓii Aadama waawan heɓtugo aybe haa kuugal yewata ma, Allah soya heɓtugo aybe haa juulde. Haani goɗɗo hakkila, deerɗiraaɓe, o annda na boorowol to o juuli o yiɗi, na booro 100 o yiɗi, bal na duniya ndu fuu o yiɗi. O yiɗi aljanna ko bana muuɗum walaa. Nden sey juulde man nde, nde ayne, nde juule ban no haani, ngam to nde juulaama ni malaa'ika'en efta nde, nde laato nde naftore ɓii Aadama man haa duniya maako be laahira fuu. Haala aqamu sala, aqamu sala, yuqimu sala ɗo, ɗum wari masin haa nder Qur'an. Allah hokku en ɓoocugo juule men. Wa aqamu salata, ɓe ɓooci juule maɓɓe, ɓe ndokkiri ɗe ban no Allah neldi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam tindinira ummaatoore. Wa anfaqu mimma razaqnahum, ɓe nafki bo her ko Allah riski ɓe, sirran wa alaniya, her cuuɗiiɗum be ɓanguɗum fuu. Ɓe ndokki zakka farillaaji haa jawle maɓɓe. To woodi jawdi ko Allah yeɗi ɓe, ɓe ngaɗan zakka maajum ban no Allah wi. E ɓe ndokkan bo sadaka ɗooraha non bo. Sadaka ɗooraha bo ɓe ndokkan ɗum. Ɗum maajum bo nder sifaaji maɓɓe. Allah cenɗo wi ɓe ngoodi bo sifaaji ɗiɗi. Ɓe nafran sirri be alaniya. Sadaka ngoɗka ɓe cirro ɗum. Ngoɗka mbanguka. Wi'aama sadaka mbanginteeka kam, kanjum man kam ba zakka farilla haa ɗo, wangingo man walaa aybe. Ngam ɓiɓɓe Aadama'en annda ɓii Aadama o waɗi zakka, e bo ɗum waɗa goɗɗo mo watta zakka man bo finta kanjum bo wurtina zakka man haa nder jawdi mum, o hokkita ɓen ɓe Allah hokki zakka maajum. E amma sadakatu tatawwu, sirraago ɗum, suuɗa ɗum, hokka ɗum ɓii Aadama, kanjum laati ɓuran ɗum. To Allah maŋti ɓe ɗo man, ɓe holli bo ragare haa ɓe tammi jooɗoyaago. Sirran wa alaniya. To kadi deerɗiraaɓe, ɗum lewru sadakaaji man ngonɗen, to en nani ɗum banni kuutiniren, taa goɗɗo yawa ko o mari. Goɗɗo maran seko dibinoore ni, o rentoro be maare yiite jahannama yawmal qiyama. Pamarum ɓii Aadama waɗan sadaka ɗum, sey tawen talaka'en ɗon ceyi. Handuɓe hokkeego man ɗon ceyi. Ko goɗɗo watta sadaka ɓii Aadama seyo, kanko o laara walaa ko o waɗi, amma goɗɗo man ɗon waalda be seyo, saare mum pat seyo. Agudayel gootel wakkatiiji ngonɗen ɗo, goɗɗo ƴettan maaroori, deerɗiraaɓe, sunku 40, 50, o wara o laara miskiijo o ɗon saawi haa leddi, o hokka ɗum, saare man pat o wallini nde nder seyo. Alhaali haa maako walaa ko o wurtini. Kaɓɓe sukar ɗo woore o sotta walla ɗiɗi o hokka goɗɗo, saare man nde pat nde waali nder seyo, amma o laarata woodi ko o waɗi. To sadaka ɗum, taa en njawo, deerɗiraaɓe. Koo moye wona dokkoowo sadaka, ɗuuɗɗum maako o hokka, pamarum maako o hokka, kanjum watta boofi ɓii Aadama. Sadaka tutfi'ul khati'a. Tikkere Jawmiraawo, boofi ɓii Aadama, sadaka nyifan ɗum. Ngam man ummaatoore sifitoro be sifa hokkugo sadakaaji man, sakko ma haa lewru ndu ngonɗen ndu ɗo. Allah cenɗo foondu en ya rabbal alamin. Jawmiraawo wi: "Yarjuna tijaratan lan tabur." Ɓe ɗon tammi haa Allah ceniiɗo filungo buurataako. Filu ndibotoongu. Ɓe ndokka Allah ceniiɗo ngam muuɗum haa dow duniya ɗo, ɓe keɓta ɗum nder aljanna. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, ngam Allah hebbinana ɓe kuuɗe maɓɓe, barjaaje maɓɓe, mbarjaari ko ɓe kuuwi, o ɓesdana ɓe bo her moƴƴere maako. Ko ɓii Aadama huuwi, Allah hokkan ɗum. E bo Allah hokkataa ɓii Aadama haaɗa ɗon, sey Allah sowana mo goɗɗum bo ko o huuwayno. Kala nde ɓii Aadama haɓdi huuwi huunde fuu, to nde woonde ni, Allah sowan nde cowi cowi fodde woɗgo anniya maako. Cowi 10, cowi 70, 700, 7000, ko walaa haddu, hasba woɗgo anniya ɓii Aadama, hasba ko o nufi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ko anniya ɓii Aadama, hasba ko o nufi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. إنه غفور شكور. Jawmiraawo o paroowo jeyaaɓe maako zunuubaaji muuɗum o yaafo. شكور, o gettoowo bo. Ɓii Aadama to waɗi huunde, no nde famɗiri fuu, Allah yettan mo dow maare, hokka mo mbarjaari bo ɗuuɗndi masin dow ko o ɗowani ɗum maajum. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق. Ya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ko min ngahyi dow maaɗa wiyete Qur'an, deftere nde, هو الحق, kanjum wiyete goonga. Ko min njippini dow maaɗa Qur'aanire nde ɗo, kanjum man wiyete goonga ka, seko walaa haa mum, walaa seko haa gooŋɗugo maare bo. مصدقا لما بين يديه, nde gooŋɗinde ko wonno yeeso maare wiyete defte, Tawreeta, Linjiila, Zabuura, nde ɗo gooŋɗini defte maajum, her tawhid, aqida, hande haa kala waato ko defte man pottano dow mum kam fuu nde ɗo fotti be maaje. To woodi ko luurata bo ban haa shari'aaji, ba haa dewitirle. إن الله بعباده لخبير بصير. Jawmiraawo ceniiɗo, waato o kumpitiiɗo gi'oowo jeyaaɓe maako. Haa jeyaaɗo maako woni fuu, anndal Jawmiraawo ɗo filiti mo, cuuɗiiɗum fiiji maɓɓe, ɓaŋguɗum fii maɓɓe, Allah ɗon yi'a ɗum, ɗon humpiti, ɗon anndi. Maana man na o warjoto ɓe kadi fii maako nde o ɗo anndi, o ɗo filiti, walaa huunde illa Jawmiraawo tammi warjaago kuuɗo huunde man nde dow ko o huuwi maajum yawmal qiyama. Nden Qur'aanire man, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Jawmiraawo holli mo Qur'aanire nde min njippini dow maa ɗo, kayre wiyete goonga, e kayre nde gooŋɗinde ko arti. Gooŋɗingo maare ko arti ɗo, ɗum mu'jiza on. Ngam Qur'an man nde Annabiijo alayhi salam, o jillotiraay be ahlul kitab, ɓe kuudaay. O jillotiraay be yimɓe defte, o janngataa, o winndataa sakko o mara maktaba o tiima. لا يكتب ولا يقرأ. To, amma nden bo ko o wi'i ko Qur'an man ɗo Allah jippini dow maako ɗo, yewtana ko woni haa Tawreeta kalkal, yewtana ko woni haa Linjiila bo, yewtana ko woni haa Zabura, so naa ɗum Allah on jippini ɗe kam, no annabiijo heɓata wolwana ɗum kalkal be ko moodiɓɓe man anndi? Ɗum mu'jiza Qur'anu man. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Hooti min ndontini deftere Qur'aanire man nde, الذين اصطفينا, ɓen ɓe min cuɓi, من عبادنا, her jeyaaɓe amin. Nde Allah jippini dow annabiijo sallallahu alaihi wasallam, o rontini deftere Qur'aanu man ummaatoore annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ɓen ɓe Jawmiraawo suɓi man ɗo, wi'aama ɗum ummaatoore annabiijo man. Nden Jawmiraawo rontini nde Qur'aan, deftere mawnde tabitinde lattinde goonga man nde ɗo, ummaatoore annabiijo, sahaabo'en mum, taabi'in, e warɓe ɓaawo ɓen maajum ila yawmil qiyama. Nden Jawmiraawo sendi ummaatoore man kadi geɓe tati. Ɓe Allah rontini deftere man ɗo, ɓe ɗon ngoni geɓe tati. فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Woni nder ummaatoore man, on laatiiɗo toonyoowo hoore mum. Ɗon nder ummaatoore man, kakkindiiɗo, gonɗo caka-caka. Ɗon nder ummaatoore man bo, arootiranɗo be kala hayru fuu be duŋaye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To laati her ɓeeɗo ɓe min ndontini deftere maajum, goɗɗo kam, waato ظالم لنفسه, kanko woni مقصر في عمل الخير. Dammiɗiɗɗo haa huuwugo hayru. Umrooje Qur'an man waddi ɗo, o huuwa pamarum nder man. Waato oo ɗo o toonyoowo hoore maako ngam o fagganaaki hoore maako mbarjaari. O dammiɗiɗɗo, يتلو القرآن ولا يعمل به. O jannga Qur'an amma o huurataa nde, kanko on toonyoowo hoore maako. ومنهم, ɗon nder maɓɓe bo, kakkindiiɗo gonɗo caka-caka haa huuwugo kuuɗe hayru. O ɗon huuwa seɗɗa, naa ɗum fuu o huuwata. O ɗon haɓda seɗɗa seɗɗa non. O ɗon huura be Qur'aanu man. Amma ɓurna wakkatiiji maako o ɗon huuwa. Wakkatiiji goɗɗi bo o rammiɗa, o huuwataa. On man bo Jawmiraawo azza wa jalla wi, kanko on wi'ete منهم مقتصد. Ɗon kakkindiiɗo, gonɗo caka-caka haa huutinirgo Qur'aanu man. ومنهم سابق بالخيرات. Goɗɗo bo, kanyum bo ɗon dari dow hayru kam, ko o waawi kam pat o huuwan non. O ɗon arootira be kala kuugal fuu o huuwa ngal. Oo ɗo kanko woni السابق بالخيرات بإذن الله. قال ابن الجزي وأكثر المفسرين أن هذه الأصناف الثلاثة في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. E ɗuuɗɗum fassirooɓe pat ko ɓe kolli, noone man tati pat ɗum nder ummaatoore annabiijo ɗon woni. فالظالم لنفسه العاصي. O wi, toonyoowo hoore mum man ɗo ɗum geddoowo Allah. والسابق, daɗoowo her kuuɗe hayru bo, التقي, kanyum woni waato kuloowo Allah. والمقتصد بينهما, kakkindiiɗo bo caka man woni. Ɗo tafsir Ibnu Jazzi. Non tafsir Hasanul Basri bo, o wi, السابق من رجحت حسناته على سيئاته. Goɗɗo mo kuuɗe mum booɗɗe ngiici dow kalluɗe. O ɗon be kalluɗe bo kam, amma booɗɗe maako ɓuran ɗuuɗgo. والظالم لنفسه, toonyoowo hoore muuɗum bo, من رجحت سيئاته. O woodi booɗɗe, o woodi kalluɗe, amma kalluɗe maako ɓuran ngiicugo. Kanko woni ظالم لنفسه. والمقتصد, kakkindiiɗo woni caka bo, من استوت حسناته وسيئاته, on mo booɗɗe be kalluɗe muuɗum poti kalkal. Ɗum fuu nder ummaatoore annabiijo ɗon ɗum woni, sallallahu alayhi wa sallam. Allah hokku en laataago nder daɗɓe haa kuuɗe booɗɗe man, ya arhamar rahimin. To kadi nden deerɗiraaɓe, holli kuuɗe booɗɗe meeɗen man ɗe, Allah ceniiɗo ɗon laara ɗe, ɗon anndi ɗe, ɗum huunde marnde mbi'a compteur limata ɗum. E ummaatoore man na enen wolwana kadi na en kasaama geɓe tati. Ɓaawo en nani geɓe man tati ɗo, gooto men kam fuu ɗon haa yeɓre kam fakat. O haɓda o laata nder yeɓre arande woonde nden. Goɗɗo laato سابق بالخيرات بإذن الله. Kala hayru ɓii Aadama nani fuu, hokka hoore maako haa huuwugo. Ɗo kanjum woni sifa ula. Ko tokkoto man bo, waato ɗon be booɗɗe maajum be kalluɗe man, amma kalluɗe muuɗum man ɗon laato kanyum ɓuri ngiicugo, deerɗiraaɓe. Amma ɓii Aadama laato kalluɗe maako ɗen ɓuri ngiicugo, booɗɗe maako pamɗa, ɗo wi'ete ayibe, e ɗum ظلم لنفسه. Ko to ɓii Aadamaajo man o juulɗo bo, amma o toonyake hoore maako kam, Jawmiraawo azza wa jalla wi. ذلك هو الفضل الكبير. Ɗum ɗo wi'ete ɓural manngal, Allah ceniiɗo wi. Rontineego deftere, suɓe bo hokke anndal deftere man, huutinira be maare. Allah ceniiɗo wi, ɗum ɗo deerɗiraaɓe, kanjum wi'ete الفضل الكبير, moƴƴere mawnde. Ɗum solnan en haa janngugo deftere Allah. Goɗɗo men fuu yelo o anndi deftere Allah, o jannga nde o faama ngam kuugal maako laato o tokki deftere maajum. جنات عدن يدخلونها. Aljannaaji ɗi joonde ɓe tammi nastineego ɗum ɓaawo to ɓe maaynaama. Ɓe neemino haa nder joonde aljanna man. Jawmiraawo jam'i jannat, ngam aljannaaji man ɗi ɗuuɗɗi, naa ɗum aljanna ngoota. Woodi Jannatul Firdaus, Jannatu Aden, Jannatul Na'im, Jannatul Ma'wa, Jannatul Khuld, Jannatul Salam, Jannatu Illiyin. Woodi aljannaaji, deerɗiraaɓe. Firdausi man kan wi'ete hoore, Annabiijo alayhi salam o wi: "Idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus." To on ƴaman Allah aljanna, ƴame mo Firdaus. To en ƴami Jawmiraawo, Allah hokku en Firdausi, ya rabbal alamin. Saɗanaay Jawmiraawo ceniiɗo. Ndaa ni, yuhallawna, ɓe ɗon cuɗe nder aljannaaji man, fiha, nder maaji, min asawira, iwgo e jawe. Siwar ko watte haa juuɗe, yawo juuɗe ɓe mbiyata siwar. Khalkhal yawo ngo kosɗe. To nde laamɓe haa duniya ɗo ɗon mara jawe goɗɗe feere ɗe ƴaggaare duniya muuɗum non, Allah waɗani ɓiɓɓe aljanna man bo haa nder ŋari maɓɓe man ɗo, ɓe ngoodi jawe ɗe ɓe cuɗitorto ɗum. Min dhahabin, jawe man ɗe ngoni ɗe kaŋŋeeri. Kaŋŋeeri man wa lu'lu'an bo be hande lu'lu'uri. Jawe kadi nana ɗe, to ɗum wi kaŋŋeeri ma, ta goɗɗo numande duniya ndin. Duniya kam ɗum ɗowdi alaahira non, na ɗum kanjum. Huunde wonde haa duniya ɗo kam, mbeelu man non, goongaajum man kam ton woni. Wa libasuhum fiha harir, ɓornuce maɓɓe nder aljanna bo limce harir. Limce harir ɗe aljanna man ton, na harir lattoto ɗum haa dow duniya ɗo. Wa qalu alhamdulillahi alladhi, ɓe mbi'an kadi kamɓe hokkaaɓe aljanna man ngam yettugo Allah ceniiɗo: "Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan." Min ngetti Jawmiraawo, yettoore woodani Allah ceniiɗo, alladhi on adhhaba anna alhazan, dillirɗo nattini accini en suno be toore be mettam ɓeramji fuu. Hazan ɗum suno saatungo, deydey suno bo iwango haa ɓilla. Duniya kam non woni yaake maaru. Yo Allah ceniiɗo nder aljanna man ɗo, ɗum kam na timmi. Inna lakum an tahyaw fiha falan tamutu abadan. Wa inna lakum an tasihhu fiha falan tasqamu abadan. Wa inna lakum an tan'amu fiha falan tab'asu abadan. Wa inna lakum an tashibbu fiha falan tahramu abadan. To na toore timmi kadi, on ngoodi yeeɗgo nder maaka, on maayata haa foroy. On ngoodi derkiɗgo nder maaka, on naywata haa foroy. On ngoodi neeminaago nder aljanna ka, on torra meemata on haa foroy. On ngoodi njamɗon bo nder aljanna ka haa foroy, waato nyaw meemata on nder aljanna. Nden ko wiyete mettam ɓeram kam timmi haa dow duniya ɗon, walaa ko ɓe mari irin maajum haa nder aljanna. Yo ɓe ngetta Allah ceniiɗo, joonde kam haaɗi haa nden nden. Nyande ɓii Aadama, derɗiraaɓe, o ƴaɓɓi jongooje ɗe fuu, o wuuri duniya ndu ɗo, malakal mawtu jippake, hoo'i yonki maako, o waalake barzahu, darngal darake, 50,000 sana timmi, o sotti darngal maajum, o ta'i kaafa siraaɗi, haa o jooɗake nder ɗowle aljanna, o yetti Allah be yettoore nde kam, laamu kam timmi ton. Allah hokku en ɗum ya rabbal alamin. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana. En ngetti Allah ceniiɗo, waato on dillirɗo acci, nattini, accini en alhazana, suno e mettam ɓeramji duniya ɗi fuu. Wa qalu, na'am. Alladhi ahallana, inna rabbana la ghafurun shakur, na'am. Inna rabbana, anndu Jawmiraawo amin, Jawmiraawo men, la ghafurun shakur, o paroowo jeyaaɓe maako dunubaaji muuɗum, shakurun, o gettoowo bo. Kuuwen pamarum, Allah hokka en ɗuuɗɗum. Ɗo woni Allahu shakur. Kuuwen pamarum ni, Allah ɓesda ko kuuɗen man haa ɗum ɗuuɗa. Inna rabbana la ghafurun shakur, alladhi ahallana daral muqamati min fadli. Jawmiraawo men o, kanko woni waato ɓe, ɗo ka fuu nder aljanna en mbolwata ɗum. Allah ceniiɗo on ni kodnuɗo en, nastini en daral muqamati, saare joonde, min fadlihi, be moƴƴere maako. O jippini en nder aljanna, o jo'ini en, o yenni en nder maaka. E non non bo o waɗi ka ɗum tabitirde meeɗen, ɗum joonde meeɗen, la natahawwalu anha abadan, en tammaaki firlitaago sotta. Saare aljanna man nastuɗo nde kam nasti haa foroy non. Yo ɗum ɗo ɗum moƴƴi Allah ceniiɗo. La yamassuna fiha nasab, meemata en nder aljanna man ka nasabun, toore. Goɗɗo huuwa haa soma walaa. Haa dow duniya kam na nasab ɗon. Yaago luumo somnan, yaago biro somnan. Kala huunde fuu kuugal sana'a somnan. Kala ngal goɗɗo huuwata haa duniya kam ɓe comri muuɗum. Yo ɗum pat ɗum walaa kadi. La yamassuna fiha nasab, wa la yamassuna fiha lughub. Lughub ma bana i'ya'un wa futur. Tampere ɓanndu ndun meemata en. E nasab bo comri non ɓanndu man ndu soma. Ɗum fuu ɗum meemata en nder aljanna man. Ɗo kam fuu ɗum kalimaaji ɗi ɓiɓɓe aljanna ngettirta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. La yamassuna fiha nasab, wa la yamassuna fiha lughub. To ɓiɓɓe aljanna man ɓe, derɗiraaɓe, kamɓe ka en nani deydey ko Jawmiraawo waɗani ɓe, ndaa bo ko ɓe mbiyata ɓe ngetta Jawmiraawo ceniiɗo. Ɗabi'atul Qur'an, ɓaawo yewtango ɓe, sey yewtango bo laatiiɓe liddi'en maɓɓe, laati heeferɓe, tokkitaniiɓe giɗaaɗe muuɗum, kuuwi ko ngiɗi. Jawmiraawo ceniiɗo wi: "Walladhina kafaru lahum naru jahannam." Hufriiɓe bo woodan ɗum yiite jahannama e kamɓe bo. La yuqda alayhim fayamutu. Hiitataake dow maɓɓe ɓe maaya. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Hoytinantaake ɓe yangada bo. Hande kam yimɓe jahannama e nge ɗo duumotooɓe man ɓe, kiita maɓɓe timmi e maayi non, ɓe keɓata. Ɓe ɗo tefa maayde min kulli makan, amma ɓe keɓata maayde maajum. Ase wonde goɗɗo yiɗita maaygo bo o heɓaay, ɗo woni haal ɓiɓɓe Aadama en wonɓe haa nder yiite. Allah reen en ya rabbal alamin. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, hoytinantaake ɓe bo. Wala ɓaawo duuɓi kaza hoyti, wala nder yangada man non ɓe ngoni ka hoytata bo haa foroy. Kadhalika najzi kulla kafur. Bano ni min mbarjorto kala ɗuuɗa keferaakuujo pantinɗo haa hufranaago Allah ceniiɗo. To ɓe nduumoto kadi, mbarjaari ndi Allah waɗi ɓe nduumoto man ɗo, deerɗiraaɓe, ɗum deydey no ɓe ngonanno. Wondo kamɓe bo ɓe nguurino haa duniya, ko no ɓe nguuri fuu, ɓe nguuranno be keferaaku man non. Non ɓe ngonanno. To, e bo Allah ceniiɗo bo, non kanyum man bo waɗi. Kamɓe bo no ɓe nguurdi haa laahira kam ɓe nduumoto haa foroy, e bo nder yangada ɓe ngoni. Allah ceniiɗo aayaaje goɗɗe o wi'a, deerɗiraaɓe, kullama khabat zidnahum sa'iran. Kala nde yiite man nge, ba nge doccan fuu, mi ɓesdana ɓe huɓɓugo nge. E nde lare maɓɓe kulmi, pat Jawmiraawo waylita laral gongal feere waatana e ɓurangal ngal a nyaamaago haa yiite, ɗo woni joonde maɓɓe haa foroy, wal iyadu billah. Ni nder yiite man nge, deerɗiraaɓe, kadhalika najzi kulla kafur. Bano ni min mbarjorto kala kefeero fuu. Wa hum yastarikhuna fiha, ɓe ɗon cokta ewa nder yiite man, ɓe ɗon mboya, ɓaŋta sawtuuji maɓɓe. Ko ɓe mbi'ata? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah wurtin min, min kuwoya boongal, tana ngal min kuwanno. Jonta kam min ngi'i yiite man, ngurtina min koora duniya to, min ndewoye haa duniya man, min kuwa bo na kuugal ngal min kuwanno. Ngaɗana min ɗum ya Jawmu amin. Ni ɓe ngiɗi Jawmiraawo waɗana ɓe. Ɓe ngelake daayi ɗum. Goɗɗo gonɗo haa nder yiite, marhalaaji noy o saali o wari ɗon, o ƴaɓɓi kaafa siraaɗihi. Ɓaawo man darngal, darngal ɓaawo man barzahu, barzahu kanyum bo ɓaawo ɗon maaygo, ɓaawo maaygo on warta duniya ɗo, haa ɗum fuu maajum Allah lorna ɗum haa duniya man ndu dara o rewa Allah ceniiɗo, na ɗum gaɗoojum Jawmiraawo azza wa jalla, ɗum yelaago maako non. Allah waɗanta mo ko o yiɗi maajum. Akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Jawmiraawo ceniiɗo wi, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ko ngatton yaago duniya man? Mi wuurnayno on deydey ko ciftoroowo pat ciftorta na? Wa ja'akumun nadhir, baggiɗinoowo warani on na, ɗum waɗayno haa dow duniya man na? Ma'ana, min nguurnay on balɗe ɗum juuɗɗe, deydey ko ɓii Aadama siftorta waasito. Mi waɗanayno on ɗum na? Wa ja'akumun nadhir, baggiɗinoowo bo warani on. To wuurneego ni deydey ko Jawmiraawo wi man ɗo, deerɗiraaɓe, maana nguurndam juuɗɗam. To goɗɗo balingake ni, hakkilo maako wari ni, na o anndi o woni kadi. O anndi boɗɗum be kalluɗum. To konngol wi ni. Konngol wi ɗum duuɓi 40. Konngol wi ɗum duuɓi 60. Ngam hadiseeji waddi, deerɗiraaɓe, Annabiyu sallallahu alayhi wa sallama o wi, waato, a'dhara Allahu ila mri'in, Allah ceniiɗo, o yeldani ɓii Aadama, o ta'i geldol ɓii Aadama, akhkhara ajalahu hatta balagha 60 sana. Goɗɗo ni ɗon wuura dow duniya ɗo, haa o nangi duuɓi 60, Allah ta'i geldol maako, walaa geldol o wi'ata. Geldol kam timmi. To nden, ko ko o wi'ata Allah yawmal qiyama, nguurndam maako, o ta'i sukaaku, o ta'i nderkaaku, haa jonta kam nayeeku waɗi, haa 60 haa gaɗa man, geldol ta'i. Hadisol ngol wi'ata, waato to ndottiijo yeddi Allah ceniiɗo, Jawmiraawo wi'a mo, "Ya waane, mi ɗo semte, an bo semtam tar ko ngiɗɗa waɗgo ɗo. An bo semtu Allah ceniiɗo." To nden, diga goɗɗo to baligake ni, aaya man kam hiɓɓi dow maako. Ngam o anndi boɗɗum be kalluɗum. Bindirgol nden fuɗɗata windugo dow maako, haa yaago nayeeku man, haa yottodiri no o balɗe maako timmiri fuu. Wa ja'akumun nadhir, nadhiru man ɗum ɗume? Baggiɗinoowo man, konngol wi ɗum annaboojo on nelaaɗo ɗo. Annaboojo waranay on na? Deftere waranay on be annaboojo man na? Konngol wi ni. E tafsiru goɗɗo, kanyum bo wi ɗum danandol. Danandol waraynay on na? A ɗon no mari ga ɓii Aadama o, Jawmiraawo ɗo findina mo. Ɗo findina mo. Famna mo, a ɓadake ɗum kam diga to o danyaama ɗo ɓandu maako ndu fuu ndu walaa gaasawol. Sey hoore maako tan. O ɗon yaha, o ɗon yaha, o ɗon yaha ni. Wakkatiire malaa'ika'en ɓadake windugo dow maako ɗo, Jawmiraawo waɗna mo isharat. Pelle gaasa walaano haa ɓandu maako fuu gaasa wurto. O fina fajiri o tawa gaasa fuɗɗi wurtaago haa ɗo, ɗum Allah waɗani mo alaama hakkil malaa'ika mbaɗake windugo kuuɗe ma. Gaasa les haa, gaasa dow haa, mbirnika ka. Ɗo to ɗum ɓii Aadamaajo gorko, Allah sappini mo, waane, jonta kam fii ma ɗo sanjo. To o ɓii Aadamaajo debbo bo, ziyaada dow maajum kanko man bo, enɗi maako bo puɗɗa waɗango mo alaama sappingo mo jotta kam, fii maako ɗo sanjo. To ɗum gorko, gaasa wurta wakkude maako, sappina mo yo ɗum ɗo ɗum alaama ɗo sanjo. O hooca gaasaaji go ɗi ɓaleeji, hoore haa ɗo ɓalwa, wakkude haa man, wahaare man ɗo ɓalwa. Nin non ni, kaddu nyalde wonde o annda o laarto tawa gaasawol danewol fiɗi haa ɓandu maako, Allah wi mo ɗo bo ɗum alaama hakkil huunde ɓadake. Gaasawol danewol ngol ɗo, ɗum nelaaɗo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. E garɗo pat dillata sey deerɗum warata non kadi. Ɓalewol to sotti danewol jooɗake, kangol kam ngol yahan laahira. Ɓaawo man gonngol bo wara. Ɓaawo man gonngol wara haa daneeji man canja ko wiyete ɓaleeji haa ɓii Aadamaajo fuu. To ɗum ɗo fuu ɗum yaala jongooje man ɗe ɓii Aadama, o lutta dow yeddugo Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo wi geldol maako tawi haa muuɗum. To Allah ceniiɗo wi'a deerɗiraaɓe, fadhuqu, mette yangada ka. Yiite nge ngonɗon haa muuɗum nge, na, wa hum yastarikhuna fiha, ɓe ɗon bo cinka, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ceniiɗo wi'a ɓe, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Fadhuqu, mette yangada yiite man. Maana ndume haa mettaago nge foroy. Fama lizzalimina min nasir. Toonyooɓe ngalaa balloowo, walaa garanɗo yido on, walaa garanɗo softa on nder yangada ka ngonɗon haa muuɗum. Inna Allaha alimu ghaybi samawati wal ard. Jawmiraawo kanko wiyete annduɗo birniiɗum samanji be lesdi fuu. Ko wirni asama be lesdi fuu, Jawmiraawo ɗo anndi. Innahu alimun bi dhati sudur. Jawmiraawo accu ko wirni man non bo ko woni nder ɓiɓɓe bo o anndi. Ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en ɗo, Jawmiraawo anndi ko woni haa nder maaje, walaa ko wirnorto Allah ceniiɗo. Annduki maako man ko nufaye mum, o tammi warjaago yimɓe dow kuuɗe muuɗum. Huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard. Kanko Jawmiraawo on waɗi on, on luutooɓe haa dow lesdi. Ummaatooje goɗɗe ndillino, onon bo luutnaɗon, jo'inaɗon haa ɗon. Faman kafara fa alayhi kufruh, on kufraniiɗo Allah ceniiɗo, woodani ɗum keeferaaku mum dow mum. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqtan. Heeferɓe walaa ko keeferaaku ɓe ɓesdanta ɓe haa Allah ceniiɗo, sey tikkere e wusteego. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasaran. Walaa ko keeferaaku ɓesdanta heeferɓe, sey rusɓaare. Jawmiraawo waɗi nguurndam ɓii Aadama ɗo bana ɗum zar. Nguurndam maako ɗum zar maako. To o yeebake nguurndam maako man, o waɗaay kuuɗe booɗɗe, to o waɗi asar. On no jogi zar, o filaay, zar man timmi. Ni wiyete keeferaaku be ɓii Aadama. Nyaama zar ɓii Aadama fuu timmina, o loro haa Allah, walaa bonngal ko gootal. Qul ara'aytum, Jawmiraawo ceniiɗo wi, ngi'eteeɗam le, mbi'eeɗam le, shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, labbi mon ɗi kawtanton Allah gayen Allah ceniiɗo ɗo, ko saani maaji kanji bo ɗi ɗiye, e ko hujja dow ɗi kawtirante be Allah ceniiɗo, mbi'eeɗam le. Annabiijo ƴama Qurayshinko'en, o wi'a ɓe ɗum ndewoton gaye Allah, baajol ngol ittoyɗon onon mbaali be hoore mon, leggal ngal ceeɗon be hoore mon, hayre nde ndaarɗon tigguɗon be hoore mon. Ɗum ɗo ko ngaɗɗon tagaale Allah, leɗɗe maako, kaa'e maako, onon ɓen ittete ɗum haa ladde, ngaron kawton, mbaalon, piɓon, tiggon, ilon. Kanjum man ndewoton gayen Allah ceniiɗo ɗo. Kanjum bo ko saani maajum, mbi'eeɗam le. Ƴamol man ngol annabi ƴama ngol hawtanooɓe Allah ceniiɗo. Kanjum bo ɗume, ɗum ɗume, e ko hujja reweego maajum? Nden Jawmiraawo azza wa jalla o wi annabiijo ƴama ɓe ƴamɗe ɗe ɗo ɗo ngam do'ugo ɓe. Madha khalaqu min al-ard? Ɗume ɗum ndewoton man tagi haa lesdi kanjum bo? Allah tagi asama, tagi lesdi, ko woni haa asama, ko woni haa lesdi, tagi on, tagi ladde, tagi ko woni e mum. E ɗum ndewoton man bo, madha khalaqu min al-ard? Ɗume ɗum tagi haa lesdi kanjum bo? Jawab man, an to ɓe ngiɗi ɓe mbi'a walaa, to ɓe mbi'aay bo walaa man non. Walaa ko tana Allah tagi. Am lahum shirkun fis samawat? Ɓe ngoodi kawtal kamɓe bo be Allah ɓe tagdi asama bo na? Jawab man naa non. Am ataynahum kitaban fahum ala bayyinatin minh? Onon rewanɓe labbi man, min Allah dokkuɗo on deftere haa maare tawɗon ɗum dewete ɗum hawtaade be Allah na? Jawab man ɗum bo walaa. Hujjaaji tati annabi ƴama ɓe. Ko ɗum tagi haa lesdi? Ɗum wood shirku maral kanjum bo ɗum hawti be Allah haa sama na? E wood deftere wari on ɗon jogi nde jippinaande diga Allah, kayre man nder wi ngonon banni ndewon labbi man? Jawab man ɗum fuu ɗum walaa, bal tappugo ko saali man fuu. Bal accu, walaa ko ɗum tagi, Walaa shirku ɗum mari haa asama, walaa bo deftere waddi hujji ɗi ɗum rewe. إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. Walaa ko toonyooɓe yoga muuɗum inanta yoga, sey esto. Maana ɗum rongo ɗum non. Maamiraaɓe mbi'anno ɓe ɗum nafan. Ɗum ɗo Allah yi'an daraja maajum, humtana on haajeeji mon. Naane ma to annabiijo ƴami ɓe, kanjum tagi asama na, moy tagi ni, moy tagi ni? Ɓe mbi'a, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Dewoowo lawru o, maana o itta huunde kam nder tagaale Allah. Hayre, leggal, baajol, kala ko o yitti nder tagaale Allah fuu, o wi'a huunde man nde woodi daraja haa Allah, ɗum nufaye maako. Kanko kam o walaa daraja, amma ndaa baajol ngol to ngol ɗon tiggi nafan mo, leggal ngal to ngal ɗon nafan mo, hayre nde to nde ɗon nafan mo. Kala huunde nde o rewi man tana Allah man pat, o ɗon yikka nde woodi daraja ngoɗka. To Allah laari huunde man ni, hokkan mo ko o mari haaje. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. To ɓe ndondontir ɗum kadi. Baabiraaɓe mbi'ino ɗum, maamiraaɓe maɓɓe mbi'ino ɗum, hoɓɓe maɓɓe mbi'i ɗum, walaa deftere wi'i ɗum. Ko laarani shirkiyat, walaa deftere waddi ɗum. Ɓiɓɓe Aadama en non be hoore mum numata ɗum, ngaɗa ɗum, ɓe ndondontira dow maajum. Yo sey ɓii Aadama marso ɗum, wonda be maajum kadi. Allah Ceniiɗo waɗi haa aaya man إبطال عبادة غير الله, wonnugo rewgo tana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah holli bo walaa hujja dow maajum. Fiilan bo, diga ɓooyma en man haa wadda jonta en fuu, ittugo tagdi Allah rewa ndi hawta be Allah walaa hujja, sey goɗɗo ron ɗum non, ɓe mbi'i non, o tokko huunde man o waɗa, amma walaa deftere wi'ata mo ɗum deweteeɗum hawtaade be Allah Ceniiɗo. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Jawmiraawo Ceniiɗo, nde o holli tampere labbi, o holli tampere ko rewete gaa e Allah, o wi'i Allah Ceniiɗo deweteeɗo be goonga o kam, kanko jogi asamanji be lesdi pat, أن تزولا, no taa ɗi cotta. Allah on jogi ɗi. Lesdi man Allah jogi ndi be baawɗe mum, asamanji man bo non Jawmiraawo jogori ɗi be baawɗe muuɗum subhanahu wa ta'ala. Asama ɗum, deerɗiraaɓe, Annabiijo alayhi salatu wassalam, o hollan tekkugo asama pat jahangal duuɓi 500 be huunde nde ɓurata yaawugo haa tagdi Allah ila yawmil qiyama. Ɓurɗum jaawal tayra asama man ɗo be duuɓi 500. Tekkugo asama ngootu fuu, hakkunde asama be asama bo non, haa asamanji man jeeɗiɗi, deerɗiraaɓe. Asamanu aranu be ɗiɗaɓu ma ɓurdu ɗum masin haa dilli asamanji man ɗi pat maaji. Amma ban ɗi mawniri man ɗo, deerɗiraaɓe, Allah ɗo tamndi ɗum, jogi ɗum be baawɗe muuɗum. رفع السماوات بغير عمد ترونها. En ndaaro jonta ɓiɓɓe Aadama en be mbippuuji mum ɗi ngaɗi. Cuuron kon yimɓe nyiɓata ɗo, mètre 10, 20, 30, ɓe kaɓda, ɓe ngaɗa jamɗe, ɓe ngaɗa dabareeji ɗuuɗɗi. Ndego ɓe ngaɗa dalle, amma ɓernde ɗo ta'a non. To hendu waɗi, ɓernde ta'a, lesdi dimbake, ɓernde ta'a. Kala haadisa ngaɗka kam pat, ɓernde ɓii Aadama ɗo ta'a non. Huunde man nde waawan luttugo, nde luttata. Amma jonta asama nga nde Jawmiraawo jogi ɗum, deerɗiraaɓe, moy ɗon yaha non ɗo hultori ta asama do'o dow mum? Ɓii Aadama ɗo de'iti non. To o nasti suudu maako, ɓernde maako ta'a, amma to o wurtake yaasi, ɓernde maako de'ita, ngam asama kam Jawmiraawo jogi ɗum. To nden Allah tabaraka wa ta'ala wi: "إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده." To asamanji man hoddiraama no fardan, Allah yoofanno ɗi, ɗi ndo'o bo, walaa baawanɗo jogaago asamanji man gaa e Allah Ceniiɗo. "إنه كان حليما غفورا." Jawmiraawo o yeeyiɗo saata munyaljo, munyanoowo jeyaaɓe muuɗum, غفورا, e non o paroowo dunubaaji maɓɓe bo. "وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من الأمم." "وأقسموا بالله", ɓe kunori Allah Ceniiɗo, "جهد أيمانهم", tiiɗal kunayeeje maɓɓe. Ko heeferɓe ɓe ngonno kam, to ɓe kunoto non, na ɓe kunoro be baabiraaɓe, be labbi, e amma to ɓe ngiɗi tawkid be takid, tashdid, "حلفوا بالله". Ɓe kunori be Allah Ceniiɗo ngam sembiɗingo kunayeeje maɓɓe man. Dow ɗumejum ɓe kuni? "لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم." To ni baggiɗinoowo warani ɓe, nelaaɗo warani ɓe, ɓe ngonan ɓe handitiiɓe ɓura geɓe man ɗiɗi fuu, Yahuuda en be Nasaara en. Qurayshinko'en mbi'anno, ndaa hande ɓe ɗo ndokkaama annabo en waddani ɓe defte, ɓe ngeddi Allah, ɓe mbi kamɓe kam to ni Allah waddani ɓe nelaaɗo, ɓe kanditi to ɓura geɓe maajum fuu. "فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا." Nde nelaaɗo warani ɓe, ɓesdanaay ɓe sey birwuki dogga dayno goonga man tan. "استكبارا في الأرض", mawnitaago haa lesdi. "ومكر السيئ", e fewjugo fewje kalluɗe. "ولا يهيق المكر السيئ إلا بأهله." Allah Ceniiɗo wi, "مكر السيئ", pewje kalluɗe man ɗe ɓe ndawranta annabiijo ɗe, Walaa mo ɗe pilititto ni, sey kamɓe man ɓen ɗe pilititto ɗe kalka. Ɓe ngaɗan, to ɓe o wi'anno, to ni goɗɗo wasi ngaska ragare man yollo haa nder maaga kanyum man on. Ɓe ndawri dow annabiijo ɗo masin, sallallahu alayhi wa sallam. Njooɗe umme haa Darun Nadwa, amma ɗum pat maajum ragare man laati kamɓe njolli haa konu Badar ɗo, 60 maɓɓe pat njolli haa ngaska muuɗum man maayi. Woɓɓe bo njolli ɓaawo maajum haa Uhud e ko nandi be muuɗum. Ndaa ni, Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, "Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin." Woodi ko ɓe keɗiti ɓe nuɗɗinta ɓe ɗon njooɗi ndeni ni, sonaa ban ko heɓno artunooɓe. Sunna Jawmiraawo ka o waɗanno artuɓe, maana halkugo ɓe. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. A tawanta sunna Jawmiraawo ka wattiteego. Ko Allah woowi waɗgo ɓe nuɗɗinaay man ɗum wattitittaake kanjum man ɗum. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. A tawanta sunna Jawmiraawo bo firliteego. To ka ɗon wara firlita yara ka ego ɓe ndaɗa, ɗum bo na ɗum gaɗoojum. Ka walaa mbattudi, ka walaa firlitde bo. Non maajum sunna Jawmiraawo, non o woowi waɗgo kala waɗanɓe iri maɓɓe man fuu. Luɓɓe annabo'en humrani ɗum pat, sunna Jawmiraawo kam halkugo ɓe. Awalam yasiru fil ard, ɓe njahaayi haa lesdi na, fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, ɓe ndaara noy wattam artunooɓe lattino. Ɓe ɗon njaha jahaaleeji Sham ɗo, ɓe njaaran lesdi Urdun. Haa ɗon ɓe ndaaran yimɓe annabi Lut. Ɓe ɗon njaha gal Yaman, yimɓe Saba ko nandi ɗon ton. Ɓe ndaaran ɓen bo Aadinko'en ton ngaɗno. Ɓe ngi'an ɓen bo noy batte muuɗum laati. To Allah cenɗo, ɓaawo wiigo ɓe sunna Jawmiraawo haa luutooɓe annabo'en kam ɗum halkeego. Sunna man ka waylata ka sanjata, ka waylata ka sanjataake, non ka wa'i. Allah cenɗo, nde ɓe ndaayotiraay be pelle man o wi, ɓe njahata haa pelle man ɓeya kalkano ɗo, ɓe ndaara noy batte halkuye man lattino her maɓɓe na. Haa laabi maɓɓe nan, yimɓe man ɗonno, gureeji muuɗum ɗon. Wa kanu ashadda minhum quwwa. Ɓe laati ɓe ɓuranno saatugo sembe diini yimɓe Makka, ɓuranno ɗum jawle. Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Jawmiraawo ceniiɗo, huunde salorta mo haa lesdi, salorta mo haa asamanji. E huunde man nde woni pat, les baawɗe Jawmiraawo, les nder tamndande Jawmiraawo huunde nde woni. Innahu kana aliman qadira. Jawmiraawo ceniiɗo, o laatake o annduɗo, qadiran o baawɗo bo. Walaw yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Wondo Jawmiraawo nangiranno yimɓe ko ɓe paggi kala zunubayel fuu o nanga ɓii Aadama non, ma taraka ala zahriha min dabba. O accataano haa lesdi man ɗo, ko ɓii Aadama, ko dabbayel gootel. Ɓii Aadama ni gaɗɗo aybe fuu Allah nanga ɗum non, walaa luttiranɗo yonki mum dow lesdi. Amma Jawmiraawo muuyɗo, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman. Amma no Jawmiraawo waɗata, o ɗon sabbinani ɓe ni haa ajal innaaɗo weeti to ɓiɓɓe Aadama'en maaynaama, ko o yaafaaki fuu o nangira ɗum yawmal qiyama. Fa idha jaa ajaluhum, to ajal maɓɓe wari, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Jawmiraawo lattake o seedaay, o kumpitiiɗo, o gi'oowo jeyaaɓe maako. Fa idha jaa dhalika alwaqtu, to wakkati ajal maɓɓe man waɗi, o warjoro ɓe kuuɗe maɓɓe kadi, khayru ma o warjoro ɗum khayru, sharru bo o warjoro ɗum sharru, ngam Jawmiraawo annduɗo saaniiji maɓɓe, o ɗellitiiɗo bo dow mofgal yaakeeji ko ɓe kuuwi. Derɗiraaɓe, ɓilde ngal en ɗo pindinen lewru men ɗo, en mbolwi haala woɗgo nyalaaɗe maaru, jemmaaje maaru, wakkatiiji maaru e barkaaji mum. Jonta ɗo 10 ragareeje nasti, derɗiraaɓe, haani ngaɗen banno annabiijo.